Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz bu vizörlü şapka anlatımını yapacağım. Şahane bir model. Yaz aylarında kesinlikle favori olacak. Bandanayla yarışır bir parça. Hem aksesuar olarak hem de amaçla, yani kullanımı açısından da güneşlik, şu siperlik olarak da ihtiyaç olabilecek bir parça. Şöyle sizlere malzeme bilgisini vererek başlamak istiyorum. Çok trend, son zamanlarda trend olan bir aksesuar, istek doğrultusunda hemen yapımını sizlerle paylaşacağım. Şöyle malzeme bilgisini vererek başlamak istiyorum. Kullandığım ip arkadaşlar koton ip, yine her zamanki gibi şöyle yine açık bir renk kullanacağım video için. Şöyle ipimi hem içinden çıkarttım, iki katlı kullandım. Hem şöyle gördüğünüz gibi dış tarafından hem de iç tarafından iki katını birlikte birleştirerek öreceğim bu şapkayı. Daha tok, daha dolgun durması için kesinlikle çok, yani ben çok memnun kaldım duruş açısından da. Hani böyle kafanız karışmasın. Koton ipler normalde bandana, daha ince örgülerde hani böyle ördüğünüz zaman hafif bir örgüsü oluyor. Hani şapkada nasıl olur diye. Kesinlikle muhteşem oluyor ama iki katlı yapacaksınız arkadaşlar ki o kalınlık zaten bu dolgunluğu sağlıyor. İki kat olduğu zaman. Ama şöyle bir şey de var. Kullanmak isterseniz makrome soft pamuklu iplerle örebilirsiniz. Rafya ipleriyle örebilirsiniz. Sadece benim şu koton ipin kullanımı açısından yaz aylarında sıcak olduğu için, daha rahat olduğu için bunu tercih ettim. Elinizde onlardan varsa onlardan da tercih edebilirsiniz. Şöyle tığım da 3 milim. Eliniz çok sıkıysa 3,5 milim tığla da örebilirsiniz. Benim elim ne çok sıkı ne çok gevşek tuttuğum için tam ideal oldu. Bu sayılarda arkadaşlar şöyle bir de ilmek işaretleyici lazım olacak şu siperlik yapım aşamasında. Bu kadar da, yani çok bir malzeme gerektirmeyen bir model ve kesinlikle sonucunu siz de yaptıktan sonra şahane bir sonuç elde edeceksiniz. Hemen başlıyoruz. İlk bakın, ipimi iki tane, ikisini birleştirerek hem ipimin içinden alıp hem dışındaki tek dalla birleştirip bu şekilde bir kalınlık elde ettikten sonra hemen yapımına başlıyoruz. 3 zincir çektim ilk etapta. Hiç böyle kıvrılmasına takılmayın. Örüldükçe hiç belli bile olmuyor. İki katla da olduğu bu ipin. Gördüğünüz gibi arkada zaten. Hemen bakın arkadaşlar, şöyle 3 zinciri çektim. İpimi tığıma dolayıp ilk zincir iki dalına birden batıyorum. Biraz şu ilk zinciri sıkı yaptığım için zor olacak. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın, bu çiçeklerimi yapacağım yuva olacak. Biz önce şapkamızın şu çiçek kısmını, orayı söylemeyi unutmuşum. Şu uzunca çiçek kısmını yapacağız. Bu şeriti büyüklüğünü küçüklüğünü buradan ayarlayabilirsiniz. Benim bu ördüğüm şu çiçek kısmı diyorum arkadaşlar. Zaten siperlik belli standartlarda ölçüsü oluyor, yani çok böyle fark etmiyor. Ama şu baş çevresine ölçerek yapacağınız kısım bu çiçek kısmı. Bunu ben yaptığım yaklaşık 55-56 santim, kendime göre gayet ideal oldu. Eee, Bu çiçekleri eksik veya fazla yaparak siz bunun küçüklüğünü büyüklüğünü ayarlayacaksınız. Yani şapkanızı bu kısımdan küçültüp büyüteceksiniz. Ben 16 çiçekten yaptım bunu. Yani küçük yapmak isterseniz dediğim gibi ilerleyen aşamalarda zaten ördükçe sizlerle paylaşacağım. Bu çiçekleri 16 değil de 14 yapabilirsiniz. Hani küçük yapmak istiyorsanız çocuklarınız için ya da baş çevreniz kime yapacaksanız küçükse eğer, bunu ölçerek 16 değil 14 çiçek ya da 13 çiçek ya da daha büyük istiyorsanız bir çiçek daha 16 değil 17 çiçek yapabilirsiniz. Kullandığınız ipe göre de değişkenlik gösterebilir. İpin kalınlığına, inceliğine göre de ayarlayacaksınız. Şimdi 3 zincir çekerek burada ikili trabzanımızı ördük. Bir ilk çiçek yuvamızı oluşturduk. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve ipimi tığıma dolayıp yine ilk zincirim içerisine önce iki taneyi çıkarıyorum. Sonra tekrar tığıma ipimi dolayıp İkisini çıkarıyorum ve kalan üçünü birlikte çıkarıyorum. Burada bir yaprak oluşturdum. Tekrar bir, 2, 3 zincir çektim. Yine buraya bir çiçek yuvası oluşturacağım. Bu çiçek yuvalarımızı bakın, tığıma ipimi bir kez doluyorum. İlk zincir içerisine sadece ikili trabzan yaparak, böyle iki seferde çıkarak bir yuva oluşturuyorum. Bu yuvalarımız oluyor. Çiçeklerimizin denk geleceği yuvalar. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Yine tığıma ipimi doladım. İlk çektiğim zincire, tek dalına şöyle önce 2 çıktım. Tekrar ipimi doluyorum.
Önce 2 çıktım, sonra kalan 3 ilmeğimin hepsini çıktım. Bir yaprak daha oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi dolayıp ilk zincire içerisine batarak bir tane ikili trabzan yaparak buraya da üçüncü çiçeğimizin yuvasını oluşturduk. Yani bir çiçek yuvası, bir yaprak, bir çiçek yuvası, bir yaprak, bir çiçek yuvası, bir yaprak şeklinde bu çiçeğimizin ilk sırası olacak. Bakın şimdi bir yaprak yapıyoruz. Önce 2 çıkıp 2 bıraktık. Sonra tekrar 2 ilmeği çıktım. Kalan 3 ilmeğimin hepsini birlikte çıktım. Sırada çiçek yuvamız geliyor. Bu şekilde bir başlangıçta ilk başta yapıyoruz çiçek yuvamızı. Yine ben toplamda 16 tane çiçek yuvası olana dek bunu ördüm ama aralarda kesinlikle bakın bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir çiçek yuvasıyla başladık, bir yaprak. Bir çiçek yuvası, bir yaprak, bir çiçek yuvası, bir yaprak. Sadece şu çiçek yuvalarımız 16 tane olana kadar örelim. Ben 16 tane yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar, siz daha küçük yapmak isterseniz bunu yetişkin boyutunda bu. Daha küçük yapmak isterseniz 14'te yapabilirsiniz. Elinizin ayarına göre de bunu ölçebilirsiniz. Hani şöyle bunu yapın. Şöyle uzunluğunu yine ölçün. Örnek veriyorum 53-54 santime ulaştığınızda tamam demektir yani hani uzunluk olarak. Ama daha küçük santimde olacaksa aynı bu yine bu şeriti bitirdikten sonra ölçerek çiçek yuvalarını eksik yapabilirsiniz bir iki tane. Şimdi bunu tamamlayalım. Ben 16 tane çiçek yuvası yapana kadar ilerlettim. Aralarda hem bir yaprak bir çiçek yuvası şeklinde ilerliyoruz. Sadece çiçek yuvalarını saydığımız kısımlar 16 tane olacak. Bu şekilde ilerleyip devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi tamamladım. Ben toplamda 15 tane yaptım. Boyut olarak dediğim gibi bunu 16 yaptım ama bunun ipi bir tık daha kalın olduğu için pardon şu ördüğüm renk bir tık daha kalın olduğu için 15 tane burada çiçek yuvası yaptım. Bunu dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. 15'te 16'da olur. Bu da ideal ama ben ip kalınlığına inceliğine göre de bir çiçek bunda eksik yapacağım bir tık ipi kalın olduğu için. Şöyle saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane çiçek yuvası. Başlangıçta da sonda da bir çiçek yuvası denk gelecek. Hemen ne yapıyoruz? Şimdi devam ediyoruz. Burada bakın arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlk bakın burada çiçek yuvası demiştik ya. Bu araya tam bu hem 3 zincirimiz vardı bir de ikili trabzan yapıyorduk. Bu ikisinin ara boşluğuna şöyle önce 2 çıkıyoruz. Yine tekrar tığımıza dolayıp üçünü birden çektiğimiz bir yaprak oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu arada yine tığıma ipimi dolayıp aynı yuvaya aynı yere bir yaprak daha yapacağız. Önce 2 çıktım. Tekrar göstermek istiyorum. Aynı yuvaya ikinci yaprağımızı yapacağız. İki çıktım. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Aynı yere yine 2 çıkıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı yuvaya yine 2 ilmeğimi çıktım. Kalan 4 ilmeğimin hepsini birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim, kapattım. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz. Bakın arada üçlü yaptığımız bir yaprağımız vardı. Direkt tığıma ipimi doluyorum. Sonraki bu çiçek boşluğuna geçiyorum. 2 çektim, ipimi doladım. Yine aynı yere batıyorum. 2 çıkıyorum. Kalan 3 ilmeğim tığımda. Bunu 3 kez tekrarlıyoruz. Yine 2 çıkıyorum. Kalan 4 ilmeğimin hepsini birlikte çekiyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine ipimi tığıma doladım. Bakın aynı yuvaya şöyle çekiş birazcık kenara doğru diğer yaprağımızı itelim. 2, 2 çıkıyorum. Kalan 4 ilmeğimin hepsini birlikte çekiyorum. Ve bir kapattım. Sadece kapatıyoruz. Bu karşı yuvaya geçerken arada bir yaprak bırakıyoruz. Bu yuvaya geçtiğimizde sadece kapatarak hiç zincir çekmiyoruz. Kapatma zincirimiz oluyor sadece bir tane. Direkt bu yuvaya geçiyoruz ve yaprak. Böyle 3 sefer tekrarlıyoruz. Her seferinde 2 ilmek çıkıp tığımızdaki ilmeklerin kalan 4 ilmeğinin hepsini birlikte kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz.
Bu iki yaprak arasında yine aynı yuvaya bir yaprak daha oluşturuyoruz. 2 2 böyle kalan 4 ilmeğimizin hepsini birlikte çekip kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle iplerimi de bir yandan düzeltmek istiyorum. Şimdi buraya kadar yaptığımız işlemi sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Ta ki şu son çiçek boşluğumuza kadar örelim. Aynı işlemi yaparak toplamda bakın burası çiçeklerimiz olacak. Gördüğünüz gibi toplamda 15 tane olması gerekiyor. Dediğim gibi benim ip kalın olduğu için 15 yaptım. Bunda hiçbir farkı olmuyor. 16 çok inceyse ipiniz bir tık daha 16 yapabilirsiniz. 15, 14 diye yani çok fazla bir şey oynamıyor bu ölçüler arasında arkadaşlar. Devam edelim, sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna kadar toplamda 15 tane bu çiçeklerimizi, yapraklarımızı yaparak geldik. Son yuvaya da, çiçek yuvasına da şöyle 2 tane yaprağımı yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yine bakın aynı, hem şurada başlangıç zincirimizi şu arada yürütelim. Karşı tarafa yine burada aynı boşluğa yapraklarımızı oluşturacağız. 2 2 çıkıyoruz. En son tığımda kalan 4 ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Şu başlangıçtaki şu trabzanlı buraya cırt cırt dikilecek gelecek kısma ya da düğme de dikebilirsiniz, fark etmez. Orayı en son sizlerle kapanışta sizlere söyleyeceğim, yani beklemedeyim. Şu bant kısımlarını öreceğiz arkadaşlar. Bu öreceğimiz bant kısımlarının geleceği şu 6 zincirlik boşluklar olacak. İki çiçeğimizin iki baş tarafında da 6 zincirle burayı oluşturduk. Yine bir yaprak yaptık. 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya yine bir yaprak daha yaparak toplamda 5 yapraktan oluşuyor bu çiçeğimiz. Şöyle kalan 4 ilmeğimi birlikte kapattım. Bakın şu aralarda hani oluşturduğumuz yapraklar vardı. Bir çiçek yuvası bir yaprak ilk başlangıç sıramızda. Bu tekli yapraklarımız da yine çiçeğimize dahil olacak. 5 yapraktan oluşan şöyle bir zincirle kapattım. Şimdi yine direkt tığıma ipimi doluyorum ve sıradaki çiçeğimizin yine karşılıklı ikişer tane yaprak yaparak ilerleyeceğiz. Yani diğer sırada bu tarafa gelirken ne yaptıysak aynısını buradan diğer tarafa geçerken 3 4 5 zincir çekiyoruz. Yine bakın buralarda çektiğimiz gibi iki yaprak arasına 5 zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya bir yaprak daha oluşturup burada çiçeğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kalan 4 ilmeğimizin hepsini birlikte kapattık. Burada sadece bir kapatma zincirimiz var. Ve hemen sıradaki, bakın arada şu yapraklarımızı, ilk sıramızda o boşluğa geçiyoruz. Önce bir yaprak, dördünü birlikte kapattık. Araya 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa bir yaprak daha oluşturuyoruz. Bu şekilde çiçeğimizi, yapraklarını tamamlamak aşaması. Kapattım bir zincirle sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Kısma kadar gelelim örerek. Evet arkadaşlar, bakın son iki yaprağımı da yaptım. Yine 1 2 3 4 5 6 zincir çektim ve burada karşı taraftaki yaprağımın tepesine kaydırma ilmeği ile birleştirdim ve komple bakın çiçek olan kısmını tamamladık. Şimdi burada sık iğne sıramız olacak. Bir zincir çekiyorum. Bu 5 zincirlik boşluklara toplamda 6 tane sık iğne yapacağım. 3 4 5 6 ve bir tane de şu araya arkadaşlar sık iğnemiz, 6 tane. Bu 5 zincirlik boşluğa 3 4 5 6, bir tane de şöyle yapraklarımızın, yani çiçeklerimizin tam ayrım noktasına, bu aradaki yere sık iğne yapıyoruz. 6 tane 5 zincirlik boşluk içerisine yapıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar ilerleyelim arkadaşlar. 6 sık iğne, bir tane araya, 6 sık iğne, bir tane bu araya, buraya kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, bakın komple sık iğne örerek geldim ve buradaki 6 zincirlik yuvamız vardı tam tepeye, buraya bu bant olan kısmı yapacağız. 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekerek geriye döndüm arkadaşlar. İlk çektiğim sık iğne, yani son alt sıradaki son sık iğne tepesine yine batarak başladım. 3 4 5 6 7, bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bu şekilde bakın ikinci sıra, üçüncü sıra sık iğnemizi yapacağız. Hemen şu dibindeki ilk sık iğne tepesine batarak başlıyoruz. 3 4 5 6 7, bir zincir çektim, geriye çevirdim. Yine hemen ilk sık iğne ile dördüncü sıramızı yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7, toplamda 9 sıra sık iğnemiz olacak arkadaşlar. 4 sıra yaptık. 5 sıra daha sık iğne sıramız olacak. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, 9 sıra sık iğne yaptık. Şöyle sayıyorum: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 sıra yaptıktan sonra arkadaşlar zaten bakın şu zincirli kenarlara tarafına, yönüne denk gelecek. Burada tığımız, hemen bu son 7 sık iğne yapmıştım. Aynı yuvaya, yani 7. sık iğne yaptığım yere bir tane daha köşe olduğu için çift batıyoruz buraya. Hemen yanında şu ara boşluğa bir tane, her sık iğne sırasına denk gelecek bu yan taraflar arkadaşlar birer tane sık iğne yaparak, şöyle battığım yerler tam zincir içleri değil, şöyle ara boşluklarına bakın arkadaşlar. Son sık iğne sıramızın hemen kenar kısmına da bir tane yaptık. Ve burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi hemen direkt şu sık iğnemizin, bakın buraya zaten geçiş yapmıştık. Burada son dip kısmına batmadan çiçeklerimizin ara noktalarındaki şu beşer zincirlik yuvalara yine karşı tarafta 6 tane sık iğne örerek ilerlemiştik. Bu sırayı da diğer başa kadar 4 5 6, diğer başa kadar yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Şu aralara bir tane sık iğne, çiçek aralarındaki 5 zincirlik yuvalara 6 sık iğne şeklinde öreceğiz. Diğer başta da yine bant kısmını oraya geldim mi yine yapacağız. Sonrasında yine aşamamız bir sıra daha şu kenarına sık iğne tamamlayıp bant kısmını bitireceğiz. Şöyle 1 2 3 4 5 6 tane 5 zincirlik boşluğa bir tane tam şu aradaki boşluğa yapıyoruz. Burayı da sonuna kadar ilerletelim arkadaşlar. Şuraya kadar devam edelim. Evet, sonuna kadar geldim. Bakın 6 sık iğnemi yaptım ve buradaki yine 6 zincirlik boşluğumuza 7 tane sık iğne ile önce başlıyoruz. 3 4 5 6 7, bir zincir çektim. Yine burada da aynı diğer tarafta yaptığım gibi bir bant oluşturacağız. 9 sıralık bir sık iğne sırası yaparak şapkamızın üst tarafı oluyor bu. 7 tane sık iğne, bakın 1 2 3 4 5 6 7, bir zincir çektim. Yine şöyle ilk sık iğne ile başlıyoruz. Aynı yaptığımız işlemi yapacağız arkadaşlar, değişiklik yok. 9 sıradan oluşturacağız, yine şu taraftaki kısma denk gelecek. 9 sıra sonrası sık iğnemiz bittiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın 9 sırada burayı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hemen yine bakın 7. sık iğne yaptığım yere bir tane daha sık iğne yaparak burada da yan tarafı sık iğne ile öreceğim. Her bir sık iğne sırası yanlara şöyle birer tane sık iğne yaparak aşağıya doğru inelim. Ve direkt şöyle ipimi düzeltiyorum. Bakın burada sık iğne sıramız vardı. Hemen ilk 6 tane sık iğnemiz, 1 2 3 4 5 6,
ilk sık iğnemize direkt sık iğne ile geçiş yaptım. Burada toplamda arkadaşlar bakın 6 sık iğnemiz şöyle olsun. Şuraya geçeceğim ilk sık iğneden. 2 3 4 5 6, yine arada bakın bir sık iğnemiz vardı. Bu sırayı komple sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Komple sık iğne örerek şu ön tarafı, burayı siperlik olacak tarafı olacak arkadaşlar. 2 sıra sık iğneden oluşacak sonuç itibariyle. Bakın ilk sık iğne sıramızı çiçeklerimizin kenarlarına yapmıştık, zincir boşluklarına. Şimdi şu her bir sık iğne tepesine birer tane daha sık iğne yaparak komple şuraya kadar geliyoruz. Burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu tepe noktasına kadar sık iğne ile gelip burada bitireceğiz. Sonrasında da siperlik kısmını ön tarafa, bu 2 sıra yaptığımız şu kısma başlayacağız. Burayı bitirelim. Devam ederek komple sık iğne yaparak şu bakın buradaki bant kenarımızı zaten yapmamıştık. Diğer taraftakiydi bu. Burayı da tamamlayarak sık iğne ile şu tam tepedeki noktada bitirelim. Burada ipimizi keseceğiz zaten. Bir de siperlik kısmına başlayıp ip kesmeden orayı da bitireceğiz. Sadece bir kez ip keserek yapacağımız bir şapka modeli arkadaşlar. Hemen burayı tamamlayalım. Şu kısma kadar sık iğne örerek bitirelim. Evet, sonuna kadar geldim sık iğne ile. Tam şu tepedeki sık iğneye bir kaydırma yaparak burada ipimi kesiyorum. Şöyle aralardan temizleyerek arkaya doğru aldım. Arkada da yürüterek bakın hiçbir belirginliği yok. Şapkamızın bu şekilde göstermek istiyorum. Bant kısmını tamamladık arkadaşlar. Şimdi ben bunun bir ölçüsünü vereceğim. Ekrana sığmadığı için bunun ütülenince de bir açılma payı olacaktır. 2-3 santim. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın toplamda bir tık dedim ya, bu ipin bir tık daha diğerine göre kalın olduğu için 15 çiçek yaptım ben. Diğer 16 çiçek. Toplamda yine bakın 55 santim uzunluğunda oldu. Yetişkin boy için ideal bir boyda. Eğer dilerseniz hani baktınız ki çok uzun olursa çiçek sırasını, şu bant sırasını 9 sıra değil de 7 sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sıra daha eksik yapabilirsiniz şu. Zaten buraya küçük bir cırt cırt dikeceksiniz ya da bir düğme dikerek bunu burada sabitleyeceksiniz. Bu şekilde tamamladık çiçek tarafını. Şimdi bizim 2 sıra sık iğne olan sıramız burası. Burada şu ön siperliğini yapacağız, başlayacağız. Hemen başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Şöyle yine sayıyoruz arkadaşlar. Benim toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 çiçek vardı. Yani kaç çiçeğiniz olduğu olursa olsun, 15 çiçek de olsa, 14 de olsa, 13 de olsa, 16, 17 de olsa biz tam ortayı bulacağız. Yani şöyle söylemek istiyorum. Benim 15 çiçeğim vardı. 15'in yarısı 7,5 oluyor. Tam çift sayıya denk gelmediği için örnek veriyorum, 16 çiçekte mesela bunu yaptığımda tam 8'in ortasını bulmuştuk. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle tam orta sık iğneyi biz bulmuştuk, 8'in ortasını. 8 de bu tarafta kalmıştı çiçeğimiz. Şimdi burada 7, 15 olduğu için biz 7,5 7,5 yapacağız. Bu tarafta 8 çiçeğimiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 6 dengelememiz için biz 7,5 yapacağız. Ne yapacağız? Buradaki tam ortadaki bu 8. çiçeğimizin 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi vardı. Biz şöyle hemen ya 4. ya 3. sık iğneye batarak burada tam ortalama bir hizaya, yani bir tane zaten çok bir şey fark etmiyor, ortaladık ve bunu kenarlarda 7 7 tam bir çiçeğin 8. çiçeğimizin ortasını bulduk. Şimdi burada hemen 21 tane sık iğne öreceğim. İpimi alıyorum ve başlıyorum. 10 bu tarafa, 10 sağdan 10 soldan sayarak, hatta şöyle yapacağım, 20 tane sık iğne ile başlayacağım ben arkadaşlar.
Neden derseniz bu zaten bakın 6 sık iğnemiz vardı ya bizim şuradan şu hizadan 1 2 3 4 5 6 şu çiçeğimizin 6 tane sık iğnesini biz ne yapacağız? 3 3 bu tarafa alacağız. Yani şöyle üçüncü 1 2 buradan başlayarak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. ilmeğimize geçirdik. Yine 3 sık iğnemizi de şu ortasında yani çiçeğimizin tam ortasındaki şu 3 sık iğnemizi de yine 10 tane bu tarafa doğru. Yani bu tarafa 10 tane geldiğimizde tam şu yarıdan buradan toplamda 20 tane sık iğne örerek zaten eşitlenecektir. 20 tane sık iğne ile başlayacağım. Tam denk gelmesi için orta kısmı. Şöyle ipimi geçirdim arkadaşlar. Şurayı da arkada tutarak bir zincir çektim öncelikle. Bu battığım yere bir tane sık iğne yaptım. Arkadan da sıkılaştırdım. İpimi de arada yürüterek toplamda 20 tane sık iğne ilk etapta örüyoruz. Beş, 6, ipim de arkada bakın gizledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20 tane sık iğne ile başladık. Hemen burada ne yapıyoruz? Bir zincir çektim. Şu ilmek işaretleyicimiz burada devreye girecek arkadaşlar. Şu bir zincir çektiğimiz kısma burada taktım. Şu ilmeğimizin şu genişlikte olmasına özen gösterin. Çünkü en sonunda buraya gelene kadar bu batması biraz ilmeğimizi daraltacak ördükçe. O yüzden de buraya dikkat edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Ben hep bu düz taraftan öreceğim için ipimi şu şekilde arkadaşlar. Bakın. İp biraz şöyle sarıyorum. Sararak ekranda size göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde ipimi ayarladım ve buraya geldim arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Bir yandan bir arttırma yapacağız. Şuradan ikinci sıramızda hemen şu yandan arttırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çektim buraya. Bakın arkadaşlar şu evet yani şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi çok çektim. Yani ben hani garanti olsun diye şöyle şu kısma gelene kadar bakın şu hizada rahat olacak bir şekilde bir zincir çektim. Bir yanından arttırma yaparak bir tane yanından ördüm. Başladım aynı yeri bir tane sık iğne yaparak başladım arkadaşlar. Şöyle şimdi sıradaki bakın burası ikinci sıramız. Bir çift bir tek yaparak başlayacağız burada. Şu arkadaki ipimizi biz yürüteceğiz. Yani arkada örerek gizleyeceğiz onu. Şu baştaki zinciri ben bir gevşek biraz gevşek yapmak istiyorum. Bunu bir tek olarak sayıyorum. Yandan bir tane aldık. Şimdi ikinci bura alt sıramızdı. 20 sık iğne yaptığımız sıramız. Buradaki ilk sık iğne tepesine batacağız. Buraya çift sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane yaptım. Yani aynı yere iki sık iğne. Bakın bu ipimi arkadan yürütüyorum. Bir tane yanındakine iki tane. Bir çift bir tek. Bir tek sık iğne yaptım. Yanındakine iki tane batıyorum. Bir tek bir çift sonuna kadar gelelim şu işaretleyicimizin olduğu yere kadar. Bakın bu ipimiz ördükçe gizlenecektir bu arada. Evet sonuna geldim. Bakın son ilmeğimi
çift yaptım. Son ilmeğim tek olacak. Buradaki son ilmeğime batıyorum. Ve burada işaretleyicimizi çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimizi de alıp orayı geniş bırakın dememin amacı arkadaşlar, batımı çok zor olacaktır. Hepsini birlikte bakın çektim, çıkardım. Batımı zor olacağı için ben oraya bol birazcık mesafe bırakın diye bol bırakmanızı istedim. Arkadaki ipimi de bakın yürütüp arada gizledim. Şimdi hemen bir yanından yine bir tane daha sık iğne örüyoruz ve bu sırayı tamamladık. Bir zincir çektim ve yine işaretleyicimizi buraya takıyorum. İlmeğimizi kaçırmamak adına burada, evet, yine bu bollukta olursa iyi olacaktır. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Üçüncü sıramızda yine ipimi ben şöyle şu ön kısma ölçerek bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ön kısma doğru ölçüp, çok şöyle gergin yani aynı boyutta olmasın şu kısmı, biraz bolluk bırakalım. Çünkü ördükçe oval olacağı için şu siperlik ip bize düz görünebilir ama ördükçe şöyle bir pay kalsın, yani şu şekilde bir pay bırakarak başlayalım. E, Çünkü çok küçük kısa bırakırsak ipimizi sonunda gerilecektir arkadaşlar. Orası gergin olacaktır önü. Şimdi hemen üçüncü sıramızda yanlardan yine bir tane alıyoruz. Bakın şöyle bir tane alarak yine bir arttırmamızı burada yapıyoruz. İpimi ben uzattım. Şöyle buradan da ayarlayabilirsiniz. Çektirebilirsiniz. Eğer kısa geliyorsa ipinizi ben bu şekilde bırakacağım. Çok dediğim gibi buraya göre bir ölçü almayın. Şöyle oval, yani rahat bir genişlikte olsun. Ördükçe zaten ipimiz kendini bayağı çekiyor. Şöyle bir zincir çektim. Yine burada yandan bir tane artırma yaptım. Aldım yere bir sık iğne yaptım. İpimi de arkadan çekerek orayı küçülttüm. Ve şimdi bu sırada hepsini tek batacağız arkadaşlar. Bakın bir alt sıramızda bura. İkinci sıramızın ilk sık iğnesine yine batarak, burada hiç çift batmıyoruz. Yanlardan bir tane arttırmamız olacak ve hepsini tek batarak yine arkadan ipimizi yürüterek şu kısma kadar gelelim arkadaşlar. Evet, sonuna geldim. Bakın arkadan ipimi yürüttüm. Bıraktığım bolluktaki ip düzeldi. Dediğim gibi oval geldiği için kesinlikle aynı böyle gerdirerek ölçüm yapmayın. Biraz daha böyle bol bırakarak gelin. Hemen şimdi son ilmeğime geçtiğimde bu işaretleyicimi çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimle birlikte sonuncuya battım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında bu ilmeğimi de şuradan alacağım ve hepsini şu ipimin içerisinden geçirip kapattım. Burada yine yandan bakın bir sık iğne örüyorum. Yani şu sıradan bir sık iğne alarak yine sık iğnemi yaptım. Biraz yine burada batımım kolay olsun diye burayı da biraz ilmeğimi bol tutacağım. Çünkü sonlarda zorlanmamak adına ilmek çok sıkmayalım. Bir zincir çektim, yine işaretleyicimizi buraya takıyoruz. Üçüncü sıramızı tamamladık. Şimdi dördüncü sıramıza geçiş yapıyoruz. Hemen bakın yine ipimi aldım. Şöyle bol bırakalım. Eğer şöyle ölçerseniz arkadaşlar, bunu buradan başladığımız için zaten sabitleyip başlıyoruz. Sonrasında geri sökmeniz gerekir. Çünkü çok zor çekmek payı, yani öyle bir ip arada oynamayacaktır. O yüzden de biz bunu ilk başta önlemini alıyoruz. Şöyle biraz bakın şu kadar bir pay bırakıyorum hatta. Bu ördükçe şu oval olduğu için araya ip görüntüsü sizi hani yanıltmasın, Ayşe Hanım çok ip şöyle olsa daha iyi olmaz mı zincir? Kesinlikle örüldükçe, demin de aynı az önceki sırada da bu kadar bir pay bırakmıştım ben. Şimdi dördüncü sıramızda ne yapıyoruz? Yanlardan iki tane arttıracağız. Bu sırada şöyle bir ikinci, bakın bir iki örmediğimiz şöyle zincir üstlerine, sık iğne üzerine battım. Yine bakın şöyle ilmeğimi çıkardıktan sonra da ayarlayabilirsiniz şu kısmı, yani ne kadar ip bırakacağınızı. Ben bu kadar ip bırakacağım gördüğünüz gibi.
Burada bir zincir çekiyorum. Şu ilmeğimi de küçültmek istiyorum tığımda. Evet. Şimdi oldu. Bir zincir çekip aynı noktaya, ilmek çıkardığım noktaya bir sık iğne yapıyorum. Arkadan da şu iplerimi bakın çektiğim zaman düzeliyor orası. Hemen yanına yine bir tane, bu iki sık iğneyi, yanda arttırma yaptığımız sık iğneyi iki tane tek olarak başladık. Şimdi bu sırada da iki tek yaptık, bir çift başlayacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen şurada bakın sıramız, bir önceki sıramızın ilk sık iğne tepesiydi. Buradan çift batıyoruz. İki tekle başladık. Bir çift. Yanındakine bir tek, iki tek, sıradakine bir çift batıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde ilerletiyoruz. Çift yaptık. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonuna kadar geldim. Bakın. Burada son ilmeğim kaldı. Çift yaptım. İki tane tek, sonra çift batacağım. Yani sonuncu ilmeğine denk gelirse öyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi sondaki ilmeğe bir tane sık iğne örüyorum. İkinciyi ördüğümde hemen buradaki ilmeğimi de alıp hepsini birlikte kapatıyorum. Burada da tamamladık. Şimdi ne yaptık? Bu dördüncü sıramızda iki başta arttırma yapmıştık. Şimdi iki tane de yandan öreceğiz bu sık iğnemizi. Şurada biraz fazlalık kaldı. Orası düzelecektir çektikçe. Şu ilmeğimi biraz daha geniş tutmak istiyorum. Çünkü son batımımız olduğu için orada zorlanmayalım. İki tane de burada sık iğne ördüm ve bir zincir çekiyorum. Yine işaretleyicimi takacağım. 5. ve 6. sıramızı da nasıl öreceğiz onu sizlere söyleyeceğim. 4 sıra tamamladık. Bakın bu sırada da iki tek bir çift örerek ilerledik. Şimdi 5. sıra ve 6. sırada yanlardan bir arttırma, hepsini tek öreceğiz arkadaşlar. Burada arttırma olmadığı için şimdi hani çift tek batma olayı, ne yapıyoruz? Şuradan bir arttırma, bir tane alarak şöyle ipimi de uzattım, genişlettim. Şu arkadaki yürüteceğimiz ipimizi, evet, bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne ile başladım. İpimi düzelttim. Şimdi hemen bakın bir alt sıradaki ilk sık iğnemizdi bu. Yine ipimi arkaya alarak burada hep bir batarak arttırma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Her sık iğneye bir tane batıyoruz. Bu ve 5. ve 6. sırayı. Burada gösterecek bir şeyim yok. Yine yanlarda bir arttırma olacak. Başlarken bir, yine sona geldiğimizde bir tane alacağız. 5. sıramızı tamamlayacağız. 6. sıramıza geldiğinde yine yanlardan şu birer taneleri alarak yine hepsini tek tek öreceğiz. 5 ve 6'yı bu şekilde örelim. 7. sırada yine tekrar birlikte ne yapmamız gerektiğini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. 5. 6. sırayı da tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 7. sıramıza geçtik. Yine bir yandan arttırmamı yaptım. 7. sıramıza şöyle ipimi uzatıyorum. 7. sırada da yine yanlardan son bu arttırmamız olacak. Bu sırada 2 artıracağız yandan, şey olarak son arttırma. Şu tepede hani çift, bir çift, bir tek, iki çift, bir tek yaptık ya. Şimdi bu sırada da 7. sıramızda yanlardan 2 arttırmamızı yaparak başlıyoruz. Şöyle yine ben mesafesini ayarlıyorum. Şimdi son kaydırmamızı yapacağız. Bu kısım ütüleyince de düzelecek arkadaşlar. Şöyle bakın genişlikte tam bu siperliğin şu kısmını geçecek şekilde ipimizi buradan ayarlıyoruz. Hemen bir zincir çektim. Aynı noktaya bir sık iğne yaptım. Şurada ipimi çekip düzeltiyorum. Tam yanları bakın
düzelecektir. Evet, düzelttik. Şimdi bu sırada da iki yanlardan artırılacak 3 tek bir çifte şu üst sırada olacak. İlk sık iğnemizi yaptık. Yanından yine bir tane sık iğne yapıyoruz ve bir alt sıradaki şu ilk sık iğne, ipimizi arkadan yürütmeyi unutmayalım. Sık iğnemi yapıyorum. 3 tek oldu. Bakın 1 2 3. Şimdi sıradaki dördüncüye çift sık iğne yapacağız. 3 tek sık iğne, bir tane çift sık iğne. Bu 7. sıramızda olacak. Çift yaptık. Şimdi ilk tekimizi yaptık. 2 3. Bakın çift. 1 2 3 tane tek battık. Şimdi yine çift batacağız. 3 tek bir çift sonuna kadar yine gelelim. Bu şekilde örüyoruz. Yandan yine buradan da 2 tane en sonda artırma yapıp alacağız sık iğnemize ve 7. sıramızı da tamamlayacağız. Bu sırayı da 3 tek bir çift olarak 2 tane de ikişer tane de yanlardan örerek devam edelim arkadaşlar. Evet, sonuna geldim. Bakın bir çift, 1 2 3 tane tek yaptım. Sıradakine yine çift yapıyorum ve son ilmeğim kaldı. Şu işaretleyiciyi çıkarıyorum. Son sık iğneme batıp burada bunun bol kalması hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Arka tarafta şöyle hepsini birlikte çektim ve sırada yanlardan da 2 tane sık iğne arttırmamız oluyor. Yaparak bir zincir çektim. Yine işaretleyicimizi takıyoruz. 7. sırada bu son arttırma olayını tamamladık. Yani 3 tekli bir çiftli bitirdik. Şu üst kısmını arkadaşlar şöyle elimizle aradaki kalan ipimiz e, düzeltiyoruz. Arkada bakın hiçbir görüntü yok. Hemen bakın oluşmaya başladı. Şimdi arttırma işlemini tamamladık. Siperlik kısmında 7. sıramızı da tamamladık. Bunu 3 tekli bir çiftle 7. sırada bitirdik. Kalan 8 9 10. sırayı 3 sıra daha kaldı. 10. sırayı da 3 sıra daha öreceğiz. Burada da yine yanlardan sadece bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. 3 sırada 8. 9. 10. sırayı yanlardan 9. 8. sırada bir, 9. sırada bir, 10. sırada bir tane yanlardan alıyoruz. Yine bitimlerde de bu yanlardan da birer tane alıyoruz ve şu üst kısmını hep tek örüyoruz. Yani arttırma işlemi bitti. Sadece yanlardan birer tane alıyoruz ve ön kısmını sadece tek olarak örüyoruz. Bu 8, 9, 10. sırayı. Bunu zaten göstermeme gerek yok. Aynı 5. ve 6. sıra gibi öreceğiz bunu da. Hep tek örüyoruz. Sadece yanlardan birer tane alarak aynı her sırada yaptığımız işlemi uyguluyoruz. Şimdi bu kısmı da tamamlayalım arkadaşlar. 3 sıra daha örelim arttırmadan, yani şu ön kısmında arttırma yapmadan yanlardan yine birer tane alarak her sırada birer tane alacağız. Ve şapkamızın ön kısmını tamamlayacağız. En son kaydırma ilmeğiyle tüm çevresini örüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar bakın tamamladık. Şapkamızın siperliğini toplamda 10 sıradan yaptık. Zaten her sırayı sizlere söyledim. 3 sırayı, son 3 sırayı şu kısımda hiç arttırma yapmadık. Yani çift batmadan 3 tek batarak yanlardan yine 3 tane birer tane arttırma yaparak ilerledik. Bakın sonuncu ilmeğime battım. Yine son şöyle artırmamı yaptım. Bir tane sık iğne ördüm. Şimdi hiç ipimi kesmeden ne yapıyoruz? Komple etrafını kaydırma ilmeğiyle öreceğiz şapkamızın. Şimdi hemen yanından şöyle başlıyoruz. İlk kaydırma ilmeğimize sık iğnemizden ipimiz burada şöyle şu kısımda, ama ben bir zincir çekeceğim ki burası belli olsun. Başladığım yer olarak belli olsun arkadaşlar. Çünkü kaydırmayı burada sonlandırırken burada batacağımız bir ilmeğimiz olsun. Bir tane sık iğne çekerek, zincir çekerek başladım hemen. Sırasıyla bakın tüm çok kaydırma ilmeklerimizi çok böyle sıkı yapmayalım. Hani babet kenarlarında ördüğümüz gibi. Çünkü kaydırma ilmeğinin amacı biraz daha örgüyü toplamak. Yani bir araya gevşek örgülerde özellikle bitmiş gevşek böyle örgülerimizin en son kenarlarını yaparak daha böyle sıkı, daha bir araya örgüyü toplamak adına yaptığımız bir uygulama. O yüzden de çok sıkmıyoruz. Bunu bakın ilmeklerimi gayet bol bol içerisinden geçiriyorum.
Çok sıkmadan, amaç böyle daha derli toplu görünmesi. Komple dediğim gibi arkadaşlar, burada göstereceğim hiçbir şey yok. Şu gördüğünüz burayı geliyoruz. Komple her sık iğne zaten komple sık iğne ile örülmüş şapkamızın etrafı. Buradan geliyoruz komple şu çiçek sıramızı, sonrasında yine buradaki e, bant sıramızı örüyoruz. Ve burada bakın, şurada sık iğne örülmemiş. Sadece bir kenarı var bir tarafında bant kısmımızın. Burayı da yine aynı aralara batarak kaydırma ilmeği yapıyoruz. Ve sonrasında dilerseniz burayı da sık iğne yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kaydırma yapmadan, çünkü burada sık iğne olmadığı için burayı sık iğne yapabilirsiniz. Yine dilerseniz de kaydırma yapabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Yine aynı burayı komple gelerek şapkamızın ta ki kaydırma ilmeği başladığımız kısma kadar. Yani şu kısma kadar yine bu kenarları da siperliğimizin kenarlarını da kaydırma ilmeğiyle örerek şurada başladık. Buraya kadar her ilmeğe bir kaydırma ilmeği yaparak örüyoruz. Komple etrafını kaydırma ilmeğiyle çeviriyoruz şapkamızın ve son aşamasını da tamamlamış oluyoruz. Ben şimdi hemen başladım zaten, bakın biraz ördüm, sonuna kadar geliyorum ta ki ilk kaydırma ilmeğini yaptığım yere kadar yine örerek burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın komple kenarlarını kaydırma ilmeğiyle örüp burada ilk bir zincir çekmiştik başlangıçta. Bu zincir tepesine son kaydırma ilmeğimi yaparak ipimi keseceğim. Bir zincir çektim yine. Şöyle uzunca keselim. İster iğne ile takıp aralardan yürütün. Ben şöyle ilmek aralarından yürüterek gizliyorum. Şöyle çektirdiğimizde de ipimizi gayet düzgün bir şekilde, bakın hiç belirgin değil. Şöyle bir öne bir arkaya, sonrasında da şöyle arka tarafta temizliyoruz ipimizi. Şimdi ben iplerimi keseceğim. Bir ütü yapıp yine yüksek böyle buharlı ütüyle şapkamı ütüleyip kapanış için birlikte yine olacağız. Evet arkadaşlar, bakın ütümü yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi kusursuz bir görüntüsü var. Başta o kadar güzel duruyor ki, kesinlikle özellikle şu ters tarafından doğru arkadaşlar ütülemenizi yaparsanız, ön kısmına böyle ayarlayarak ütüleyin. Yüksek buhar böyle ısıda. Ütüde hiçbir şey üzerine koymadan da koton ip olduğu için hiçbir şekilde bir şey olmuyor ipine. Ütüleyebilirsiniz ve şöyle de bir kullanış olacak. Bunu ne yapacaksınız? Şimdi şöyle şapkamız, ister düğme dikin. Şöyle düğme dikerek, örnek veriyorum, şu kısmı bir düğme diktiniz. Ama şöyle bir ilik açmayı unutmayın. Düğme çok elinizde hani malzemeniz yoksa şöyle bir sık iğne sırasını, bir tarafında sık iğne sırasını ördüğünüzde iki zincirle oluşturarak bir ilik açmanızı unutmadan tabii ki düğmede dikebilirsiniz. Ben bunlara cırt cırt dikeceğim arkadaşlar. Cırt cırt şu anda bulamadım. Evimde vardı elimde ama bulamadığım için sizlere göstermiyorum. Tuhafiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz beyaz cırt cırt alarak şöyle cırt cırtınızı, çift taraflı çift yönlü cırt cırtlar alıp dikerek bir tarafını buraya, bir tarafını buraya cırt cırtla kapatmak için zaten bu bant kısımlarını ördük biz. Bu şekilde dediğim gibi düğmeyi ilik açmadık ama hani elinde olmayanlar için, cırt cırt kullanmak istemeyenler de düğmede bir alternatif. Düğmede bir bant kısmının şu tam ortasında orta kısmından bir ilik açarak iki zincirle bir sık iğne atlayarak oluşturacağınız bir şekilde öreceksiniz. Çok basit ilik açmakta. İlik açarak da düğme dikebilirsiniz. Sadece alternatif olarak söyledim. Ama cırt cırt ben dikeceğim. Dediğim gibi cırt cırt daha güzel olur. Başta da duruşu çok güzel. Diğer rengi burada. Ördüğümüz burada. Gördüğünüz gibi arttırmalarımızı yaparak tamamladığımız bu vizörlü şapkamız çok da şık oluyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Videomu da beğenerek, yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek ümidiyle.